chicas presentes toda la noche. Te invitamos a que viva la experiencia más excitante de tu vida en compañía de las chicas Hats. Y por supuesto, se disponen a disfrutar ahora nuestro gran concurso, claro, de bikinis. Es así como vamos a dar inicio a este pan de venta de esta noche. Sean bienvenidos todas las chicas del concurso de bikini al escenario, nenas. ¿Ya? Comenzamos con calificaciones. ¡Qué bárbaros! ¿Cómo se encuentra esta noche? ¿Qué quieren esta noche? ¿Quieren chicas? ¿Quieren premios? ¿Quieren regalos? A ver, chicas del concurso, por favor, atrás del escenario, chavas. Muy bien, así es que pues vamos a dar. Están liberando nuestro juez de interventor de la relación. ¡Tenemos regalitos! ¿Quién quiere regalito? ¿Quién quiere regalo esta noche? ¿Hay regalitos? ¿Quién quiere regalito? ¿Quién puede salir de arriba? ¿Quién quiere regalo? ¡Alguien de la escena mesa los premia! ¡Venga! ¡Gracias, chavos! ¡Gracias, Gaby! ¡Gracias, Karime! Nuestras ganadoras de primer y segundo lugar de esta noche de nuestro concurso Sexy Winter. Alonso, Rodrigo y Cristian, todos los segundos ganadores de esta noche. Pues felicidades, nos vamos.